Mamma vuole! Non tira del bel gelo! Da me è 100 mila! Ma che bello! C'è un po' un po' un po' Questa è un po' un po' Questa è un po' Vici, ma la tocca è un po' Ma la tocca è un po' Ma qui sono un po' Se siete E' un po' un po' E' un po' un po' Vici, ma sei finificata Aých! Ehi, te li vismici Che ti lecchi la torta Bambini! Chi sono i giocci? Papa ha iniziato a tagliare la torta Liboro You